Helo, so i'r webinar yma ar y Pecyn Cymorth Rheoli Effaith. Mae hwn yn cyd-fynd â'r rhaglen Excel a hefyd mae yna ddogfen PDF arweinlyfr ar Rheoli Effaith sydd yn cyd-fynd â'r webinar yma. Mae yna ddau enghraifft o'r Excel. Mae yna enghraifft lle fedrwn ni fesur a rhoi gwerth ariannol ar yn deilliannau, a mae yna un sydd heb ddim yn defnyddio iaith pres lle. Wedyn, mae hwn yn mynd i edrych mwy ar yr ochr un ariannol, ond yr un dogfen debyg iawn ydy'r ddwy lle. Mae Social Value Cymru yn rhan o Mantell Gwynedd, a mae'r prosiect yma wedi cael ei ariannu gan cronfa cymunedol, cronfa Rotary. Reit. Mae strwythur y ddogfen, yr Excel a'r arweinlyfr, yn mynd â ni drwy'r 10 o gwestiynau effaith sydd angen i ni ateb ar gyfer fesur gwerth cymdeithasol. Mae y ddwy gwestiwn gyntaf i wneud â theori mwyn edrych ar beth ydy'r broblem da ni'n ceisio ei ddatrys a sut da ni'n ymateb i'r broblem yna. Wedyn wrth gwrs fel arfer efo unrhyw gynllun, unrhyw brosiect, mae'r broblem yna wedi cael ei adnabod yn y lle cyntaf. Ond wrth gwrs mae hynna'n gwestiynau fedrwn ni fynd nôl atyn nhw wedyn i ddefnyddio y gwybodaeth a mesur yr effaith sydd gennym ni yn rhan o'r prosiect yma. Mae'r trydydd cwestiwn yn wneud efo pwy sydd yn newid, pwy di'n rhanddeiliaid ni. A mae fydden ni'n edrych yn bellach na pwy ydyn nhw, ond fydden ni'n edrych ar nodweddion hefyd. Oes yna nodweddion sy'n helpu ni i ddeall mwy faint o newid sydd wedi digwydd, oes yna wahaniaeth yn ôl yr nodweddion yma, a sef ydy'r wybodaeth yna'n helpu ni i wneud penderfyniadau. A dyna wrth gwrs ydy pwrpas hwn yn y pen draw, wedi'n helpu ni i greu mwy o effaith. Felly mae cwestiwn 4, cwestiwn ansoddol, sut maen nhw'n newid? Be sydd yn newid oherwydd yr gweithgaredd, y prosiect? A mae'r rhan yma'n allweddol bwysig. A wedyn da ni'n symud ymlaen mwy i'r cwestiynau 5 i 9 sydd yn mwy o gwestiynau meintiol. Felly sut da ni'n mesur y newidiadau yma? Pa ddangosoddion fedrwn ni ddefnyddio? A faint o newid sydd wedi digwydd? A fel ych chi mae'n deud yn debygol o ddigwydd. Felly fellwn ni gwerthuso rhywbeth sydd wedi digwydd yn barod, neu mi fellwn ni rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Cwestiwn 7, pa mor hir mae'n para? Pa mor hir ydyn ni'n atebol am yr newidiadau yma? A fydden ni'n edrych ar ydy'r newidiadau yma yn gynaladwy. A wedyn y cwestiwn gwerth wedyn wrth gwrs, beth yw pwysigrwydd cymharol y newidiadau gwahanol yma? A dyma sydd yn helpu ni mwyn deall pwysigrwydd y newidiadau yma i'r unigolion da ni'n gweithio hefo nhw. Ac yn fama wrth gwrs mae gwahaniaeth lle fedrwn ni roi gwerth ariannol ar y newidiadau hynny, neu fedrwn ni benderfynu peidio. Mae hynny gyd yn dibynnu ar beth i'ch pwrpas chi i fesur gwerth cymdeithasol. A wedyn cwestiwn 9, i ba raddau mae hyn wedi digwydd fel canlyniad o'n gweithgareddau ni? Ac yn aml, da ni'n siarad am effaith, ydy mae'n union beth da ni'n sôn am fan hyn pan da ni'n siarad am effaith. Ydy faint yn union o newidiadau da ni wedi creu ym mywydau'r bobl ydyn ni'n ei helpu. Wedyn da ni'n edrych ar gwestiynau megis pwy arall sydd wedi helpu, beth sydd wedi digwydd beth bynnag. A wedyn pa newidiadau sydd yn bwysig i ni rheoli? A mae hyn eto'n bwysig wrth ystyried beth yw'r pethau pwysica i'r bobl da ni'n gweithio efo nhw, ac felly pa bethau sy'n bwysig i ni i rheoli yn ofalus wrth symud ymlaen. Mae'r cwestiynau yma yn gwestiynau 10 cwestiwn effaith da ni'n ddefnyddio yn Social Value Cymru, ond hefyd yn rhan o Social Value UK a Social Value International. Felly pwy sydd yn ateb y cwestiynau yma? Wedi mae'n bwysig iawn mwyn ateb y cwestiynau yma, bod ni'n ymgysylltu gyda'n rhanddeiliaid. Nhw ydy'r bobl gallu ddeutho ni yr hyn sydd wedi newid yn eu bywydau nhw. Ac os nad y hynny'n bosib, mae bobl sy'n gweithio'n agos hefo nhw, neu bobl sy'n rhan o'i bywydau nhw, megis rhieni enghraifft, os nad yw'n bosib siarad efo plant. Mae'n bwysig bod ni'n edrych ar gynnwys rhanddeiliad gymaint â phosib mwyn ateb y cwestiynau yma. A wedyn y pwynt arall yma, sicrhau bod y canlyniadau yn addas. Yn Saesneg, mae ni'n deud enough precision for the decision. A mae hyn yn bwysig iawn, oherwydd mae pwrpas unrhyw adroddiad mesur gwerth cymdeithasol
yn mynd i wneud gwahaniaeth ar pa mor drylwyr da ni eisiau bod hefo'n atebion. Felly, enghraifft, os ydy'r pwrpas hyn ar gyfer rheoli effaith yn fewnol, ar gyfer helpu chi neu penderfyniadau fewnol. Felly, mae'n bosib byddwn ni ddim angen sampl mor fawr, ac os fysa ni yn edrych i newid polisi er enghraifft. Os da ni angen newid polisi, wrth gwrs, mae angen llawer iawn mwy o wybodaeth cyn wneud newid mor fawr, a mae angen i ni edrych ar data trylwyr iawn. Ond di hyn ddim i ddeud bod y gwybodaeth da ni'n ddefnyddio fel arall ddim yn bwysig, ddim o safon, ond wrth gwrs, mi allan ni ymateb i'r newidiadau, i'r data ma'n llawer iawn mwy syml pam da ni'n edrych ar wneud beth yn fewnol. Yn ogystal ar 10 cwestiwn effaith, mae gennym ni yr egwyddorion gwerth cymdeithasol. A mae hein yn barel mewn ffordd dros bob dim da ni'n neud, a mae'n bwysig bod ni'n meddwl am yr egwyddorion yma pam da ni'n ateb y 10 cwestiwn effaith. Yr un cyntaf ydy cynnwys rhanddeiliaid, a mae hwn yn bwysig iawn ym mhob rhan o hynny. Dwi wedi trafod hynny chydig bach yn barod lle. Ond yn sicr, da ni angen cynnwys yn rhanddeiliaid. A drwyddyn nhw, egwyddor 2, da ni'n deall yr hyn sydd yn newid. Da ni angen rhoi gwerth wedyn ar y hyn sydd o bwys. A dyma sydd yn gwneud gwerth cymdeithasol ychydig o wahanol i rhai fethodoleg eraill. Sut da ni yn edrych ar beth sy'n bwysig i'r unigolyn. A da ni gyd yn rhoi gwerth ar bethau. O wedyn mae'r wybodaeth yma yn helpu ni mwyn cynllunio, mwyn deall pwysigrwydd y pethau mae'r unigolion da ni'n gweithio efo. Egwyddor 4, edrych ar yr hyn sy'n faterol. Wrth gwrs, fedrwn ni fesur bo mathau o bethau, ond mae'n bwysig bod ni'n edrych ar beth sy'n berthnasol i'r unigolion da ni'n gweithio efo nhw. A faint o newid sydd wedi bod. Felly bod yna rei pethau'n berthnasol i rei bobl, ond os wrth edrych ar y darlun cyfa, lle bod o ddim yn newid eang iawn. Peidio gorhawlio, mae hwn yn cyd-fynd ar cwestiwn 9, mwyn sicrhau bod ni'n ofalus iawn faint da ni'n hawlio wrth fesur gwerth cymdeithasol. Oherwydd wrth gwrs mae'n debyg iawn bod yna bobl eraill yn helpu unigolion, bod yna bobl eraill yn rhan o'i bywydau nhw, a bod yna bosib sy'n rhai o'r newidiadau yma wedi digwydd beth bynnag. A wedyn mi fydda ni'n gofyn y cwestiynau yma fel da ni'n mynd drwy y broses. Bod yn dryloyw wedyn yn bwysig iawn. Wrth gwrs, wrth edrych ar cyfrifon ariannol, mae yna lawer iawn mwy o lywodraethu, ddeddfwriaeth o gwmpas cyfrifon ariannol. A sgenna ni ddim y broses yna efo cyfrifon cymdeithasol eto. Ond da ni yn pwysleisio pa mor bwysig yn ei ddeud lle da ni wedi cael y wybodaeth yma wrth ni fynd drwy'r broses. A wedyn gwirio'r canlyniad. Gall hwn yn syml fod yn mynd yn ôl at yr unigolion, neu'r staff, neu unrhyw randdeiliaid eraill, a gofyn, ydy hyn yn edrych yn iawn? Ydyn ni wedi dal y stori yma yn iawn? Ond mi all hefyd fod yn broses o aswiriant, mynd trwy Social Value UK, yn debyg iawn i cael eich cyfrifon ariannol, wedi cael y stamp yna gen gyfrifydd. Mae'n bosib i ni edrych ar werthuso yn gwaith SROI drwy Social Value UK. A be maen nhw'n edrych yno ydy, ydyn ni wedi bod yn drylwyr yn defnyddio'r egwyddorion yma drwy'r gwaith. Ond wrth gwrs mae yna gost i hwnnw, felly yn syml iawn mi allan ni fynd nôl at y rhanddeiliaid a sicrhau yn bod ni wedi dal y gwybodaeth yma mor ofalus a fedrwn ni. Felly y pecyn ei hun, mae yna broses i'r pecyn wrth gwrs, a taflen waith cyntaf, da ni'n mynd i edrych ar ddata amrwd unigol ar y canlyniadau sydd gennym ni. Wedyn fydda ni'n edrych yn ôl ar wybodaeth sydd gennym ni'n barod, a fydd hwnnw'n helpu ni wedyn mwyn symud ymlaen i'r rhan nesaf y gwaith. Felly yr ochr ansoddol o hyn wrth gwrs ydy cwestiynau 3 a 4, edrych ar beth sydd wedi newid, a wedyn mi fydda ni hefyd yn edrych ar wrth gwrs faint o newid, be di gwerth y newid yma i'r unigolion, pa mor bwysig ydy'r gwerth yma iddyn nhw. A faint da ni wedi greu, felly'r cwestiynau yma o gwmpas y peidio gorhawlio lle. Felly fydda ni'n edrych ar hynna i gyd yn taflen waith 1. A wedyn o'r wybodaeth yma, da ni am edrych ar greu segmenta. Wan mae segment yn air sy'n cael ei ddefnyddio yn byd busnes yn amal iawn.
ond edrych ar grŵp o unigolion ac edrych ar y nodweddion yma. Felly, o'r wybodaeth da ni wedi ddysgu o taflen waith 1, pa fewnwelediad sydd gennym ni mwyn edrych ar oes na wahaniaeth, enghraifft, oes na wahaniaeth rhwng merched a dynion, oes na wahaniaeth yn ôl oedran, yn ôl lle maen nhw'n byw. Os di hein yn berthnasol, wrth gwrs, am dwi'n siŵr mi fydd na bethau'n berthnasol ym mhob sefyllfa. Felly, edrych ar greu segmenta, a wedyn creu targedau wedyn. A mae hwn, wrth gwrs, yn iaith, efallai da ni wedi arfer mwy yn y byd ariannol. Ond rhoi targedau gwerth cymdeithasol i ni'n hunan, ac edrych ar faint o bobl fedrwn ni helpu yn y cyfnod nesaf. A wedyn byddwn ni symud ymlaen i taflen waith 3. Ac yma fyddwn ni mewnbynnu data yn gyson. Felly pan da ni'n gweithio efo unigolion, dyma'r mesuriadau fyddwn ni'n ddefnyddio ar y cyfnodau gwahanol. A mi fyddai'n sôn chydig bach mwy am y cyfnodau gwahanol. A mae'n bosib i ni fesur bob chwarter, unwaith y flwyddyn, be bynnag sy'n berthnasol. Felly fyddwn ni'n casglu data meintiol ar y newidiadau yma wrth symud ymlaen. A wedyn taflen waith 4 ydy adnabod y nifer o newid sydd wedi digwydd ar gyfartaledd i bob grŵp. Felly fydda ni'n dadansoddi'r data yma mwyn edrych ar yr hyn sydd wedi digwydd. A wedyn yn ola, mi fydda ni'n edrych ar y canlyniadau, a mi fydd yr daflen yma yn deithio ni be oedd yr canlyniad oedden ni wedi ragweld wrth edrych ar y targedau ac yr hyn sydd wedi digwydd go iawn. A wedyn wrth gwrs eto yn debyg iawn i sy'n edrych ar y cyfrifon ariannol. Ydyn ni wedi cyrraedd yn targed, ond fwy pwysig wrth gwrs oherwydd rheoli effaith ydy bwriad hyn, ydy edrych ar, wel, os nad ydyn ni wedi cyrraedd targed, oes gennym ni ryw wybodaeth i helpu ni ddeall pam bo hynny heb ddigwydd. Felly'r daflen waith cyntaf, daflen craidd unigol. Felly mae yna le i hyd at 100 o unigolion ar y daflen yma. Mae bosib i chi ychwanegu mwy, wrth gwrs, ond da ni wedi ychwanegu 100 yn fan hyn. A wedyn y pwrpas y daflen yma, wrth gwrs, ydy edrych ar y data sydd gennym ni'n barod, mwyn edrych arno fo a dadansoddi'r data, mwyn yn helpu ni i osod targedau symud ymlaen. Felly mi all y data yma ddod gan bobl sydd wedi defnyddio yn nwyddau ni, yn gwasanaethau ni'n barod, ac wrth gwrs mae rhaid i ni ofyn iddyn nhw, wedyn wrth gwrs yr egwyddor cynnwys yr rhanddeiliaid yma, a bosib i ni gael gwybodaeth yma drwy gydweithio a gofyn y cwestiynau ar unigolyn am beth sydd wedi newid. Mae hefyd yn bosib i ni ofyn yr unig cwestiynau ar gyfer bobl sydd wedi defnyddio'r gwasanaeth am gyfnod hir. Wrth gwrs, mae yna res gwasanaethau lle maen nhw'n gweithio gyda'r un unigolion am gyfnod hir iawn. Enghraifft, mudiadau sy'n gweithio efo oedolion gyda anableddau dysgu, enghraifft. Neu efallai mudiadau sy'n gweithio efo plant dros gyfnod amser. Felly mae'n bosib i ni ofyn y cwestiynau yma hefyd. Ond hefyd, os ydy hwn yn rhaglen newydd sbon, ac os na neb wedi bod trwy broses o blaen, mae'n bosib i ni ofyn y cwestiynau, yr un cwestiynau, ond ychydig gwahanol. Felly, be maen nhw'n obeithio sy'n mynd i newid dros y cyfnod. Ac wrth gwrs, gall hyn yn helpu ni osod targedau a symud ymlaen wedyn. Felly, fe welwch chi yn y daflen Excel, mae yna le i ni ychwanegu nodweddion gwahanol. A mi all hwn fod yn rhywbeth. Da ni wedi rhoi lleoliad, oedran, a nifer y sgiliau y cymwystera sydd gan unigolion. Mae yna le i hyd at 5 nodwedd gwahanol, a mae bosib i chi deipio drost lle mae'n deud nodwedd 1, nodwedd 2. Mae bosib i chi deipio drost a roed y nodweddion sy'n berthnasol i chi yma. Eto mi all hwn fod yn rhywbeth lle ddim pwysleisio hynny digon wrth weithio ag nifer o fudiadau gwahanol. Mi all hwn fod yn rhywbeth mi all fod ydyn nhw'n byw mewn lle gwledig neu mewn lle trefol, os gen nhw gymorth teulu neu beidio. Felly unrhyw beth sy'n mynd i'n helpu ni i ddeall os na wahaniaeth yn y canlyniadau. A wedyn mae bosib i chi wedyn dadorchuddio rhesi 6 i 11. Felly, os da chi wedi arfer efo Excel, mae bosib i chi dal eich cursor o 5 i lawr i 12. A wedyn mi wneith rhes 6 i 11 ddod i ddangos i chi wedyn. A wedyn mae bosib i ni roi rhai o'r nodweddion yma i mewn yn yr llinellau yna.
Unwaith sydd angen ei wneud hyn, unwaith mae wedi cael ei osod, mae'r opsiynau yna i chi wedyn. A mi ddylai bod hwnna'n yn bwydo drwad wedyn, a pan ydych chi'n rhoi y gwybodaeth i mewn, mae yna fel rhyw drop-down list yna'n barod ar eich cyfer chi. A wedyn wrth symud ymlaen, dal yn taflen waith 1, mae yna le at hyd at 6 o ddeilliannau gwahanol ar hyd y top. A mae bosib i chi newid, wrth gwrs, o deilliant un, mae bosib i chi newid hwnna. Yr enghraifft sydd gennym ni fama di newid yn iechyd meddwl. Yn aml iawn wrth weithio mewn mudiadau, yn aml iawn bod gennym ni fwy na 6 deilliant lle da ni angen ei rheoli yn gyson lle. Ond fel dwi'n dweud, mae yna le at 6 os oes da angen mwy, mae bosib i chi ychwanegu hynny nes ymlaen lle. Wedyn mae angen i ni gynnwys, angen i ni ddewis o'r rhestr yma, gweld lle mae'r saeth yma fan hyn wan. Mae hwn yn gofyn, ydy'r newid yn bositif neu yn negatif? Wedyn wrth gwrs, pan da ni'n mesur, mi allwn ni gael gwestiynau gwahanol. A enghraifft, os da ni'n edrych ar raddfa o 1 i 10, ac os ydy'r cwestiwn yn golygu os da ni'n symud o pwynt 2 fyny at 4, bod y newid yna'n bositif, yna mae angen rhoi positif yn y colofn yma. Ond wrth gwrs, mi all y cwestiwn fod yn rhywbeth fel pa mor unig yda ni. Ac os da ni'n symud o 2 i 4, sy'n golygu bod ni'n fwy unig nag oedden ni o blaen, wrth gwrs mae hynny'n golygu bod o'n rhywbeth negatif. Wedyn mae angen i ni roi negatif mewn yn y colofn yma. A wedyn gallwn gyfrifo effaith y newid yma. Felly faint o newid, da ni angen rhoi yn y colofn faint o newid sydd wedi digwydd. Mae hwn yn cael ei gyfrifo'n awtomatig. Felly, yr colofnau glas, mae angen i ni ddweud be oedd y pwynt ar y cychwyn, be oedd y pwynt wedyn. Os ydych chi mond wedi gofyn mewn un holiadur, wrth gwrs mae bosib i ni newid hwnna mewn i ganran hefyd, felly mae bosib cynnwys hynny. A wedyn mae angen i roi y gwerth ariannol. Yn y llyfryn sy'n cyd-fynd â hwn, mae yna arweiniad ar pa werth ariannol, pa ddeill fedrwch chi ddefnyddio ar y gwerth ariannol ar y deilliannau. Felly dwi ddim yn mynd mewn i hynny yn fan hyn, ond mae yna gymorth yn y llyfryn sydd yn cyd-fynd â hwn. A wedyn mae gennym ni'r colofnau yma ar gyfer counterfactual, felly gwrthffeithiol. Beth sydd wedi cael ei digwydd beth bynnag ydy'r colofn yma. Felly, oes na siawns bysa hyn wedi digwydd beth bynnag ar wahân i'r prosiect yma. Ac wrth gwrs, bydd unigolion gyda atebion gwahanol o fan hyn. I rei unigolion, mae yna bosib cryf iawn, bysa nhw wedi cael cymorth o rwla arall. Ond i rei eraill, efallai na chi di'r unig fudiad sydd yn helpu. Wedyn mae yna ganran is iddyn nhw, siawns is bod nhw am gael help. A wedyn yr un wedyn ydy priodoliad, attribution. Pwy arall sydd yn helpu nhw? Ac yma hefyd o bosib fydd unigolion gyda canran gwahanol. Os ydy'r unigolyn gyda lefel uchel o gymorth gan fudiadau eraill a gyda cymorth teulu cry enghraifft, mae yna ganran uchel bysa hwn wedi cael ei digwydd beth bynnag ar wahân eich cymorth chi. Ond i'r eraill, lle maen nhw'n byw ar ben eu hunan a chi ydy'r unig fudiad sy'n gweithio efo nhw yn y cyfnod, mae yna ganran isel iawn bysa hyn wedi cael ei digwydd iddyn nhw ar wahân. Felly mae bosib i ni ofyn y cwestiynau yma, yn bwysig eto cynnwys y rhanddeiliaid, ond fi fedrwn ni edrych ar wybodaeth arall, gwybodaeth gan gwaith ymchwil arall er enghraifft, mwyn edrych ar beth yw'r posibilrwydd ar gyfer yr atebion yma. Felly mae gwybodaeth ni gyd wedi mynd mewn i taflen 1 wan, a mae bosib i ni edrych ar oes na batryma. Felly er enghraifft, oes na rhywbeth yn gyffredin am bawb sy'n byw mewn rhyw ardal arbennig? Oes na rhywbeth yn gyffredin ar gyfer pawb sydd o dan 25 neu dros 50? Felly mae angen treulio chydig bach amser yn dadansoddi'r data yna. A mae bosib i ni edrych wedyn ar creu y segmenta. A mae yna ofod yma hyn at hyd at 6 o segmenta randdeiliad gwahanol. Eto, dim rhaid i ni ddefnyddio'r 6, a mae bosib i chi ddefnyddio mwy, ond dwi'n meddwl mae bosib i ni gael gormod o segmentau hefyd, felly byddwch yn ofalus. Felly yr enghraifft sgennyn ni fama ydy bobl ifanc sydd yn byw mewn ardal gwledig. Wedyn o bosib segment B, bysa bobl ifanc yn byw mewn lle trefol. Felly, fedrwch chi enwi'ch
segment, be bynnag liciwch chi, a wedyn fedrwch chi nodi chydig bach ar nodweddion yna yn fanna wedyn. A wedyn, wrth edrych ar y data o daflen waith 1, fedrwn ni edrych ar y newid ar gyfer y grŵp yma ar gyfer taledd. Fedrwn ni edrych ar faint o newid sydd wedi digwydd ar gyfer taledd, beth oedd y gwerth ariannol ar gyfer taledd, beth oedd yr canran o gwrthfeithiol, counterfactual, a beth oedd y canran priodoliad. Hynny di pwy arall oedd wedi helpu. A mae hwnna'n helpu ni rwan mwyn rhoi gwerth ariannol fesul uned o newid. A fe hwn yn cael ei gyfrifon awtomatig. Felly eto'r colofna glas yma ydy rhai sydd angen i ni i llenwi, a mae'r wybodaeth yma gennym ni o'r daflen cyntaf. Mae'n bwysig iawn yn y colofn cyntaf yma fan hyn, ein bod ni roed yn y colofn faint da ni'n disgwyl fydd yn y grŵp yma o symud ymlaen. Felly pam da ni'n symud ymlaen o'n i osod yn targedau, mae'n bwysig iawn bod ni'n rhoi rhif yn y colofn yma, oherwydd y broblem os nad ydyn ni'n rhoi rhif yn fan hyn ydy fydd yr wybodaeth ddim yn cael ei fwydo drwad i'r daflen ola nes ymlaen. Felly, os da ni wedi gweithio fel 25 unigolyn yn y cyfnod dwytha, ydyn ni'n cadw y targed yr un peth, ydyn ni'n rhagweld bod ni'n wedi gweithio fel 25 eto, neu ydych chi'n rhagweld bod chi'n gweithio fel chydig bach mwy, neu llai hyd yn oed tro yma. Ond mae'n bwysig bod ni'n rhoi rhif yn fan hyn. Mae'r wybodaeth o'r deillianna wedi cael ei fwydo drwad o'r ddogfen dwytha. A wedyn da chi angen gosod yn y colofna glas yma fan hyn wan, da chi angen gosod targedau ar gyfer faint o newid ydych chi'n rhagweld fydd yn digwydd ar gyfer y grŵp yma. Felly, dim unigolion dy hein ydy'r segment, y grŵp da chi wedi osod. A mae'n bwysig i ni osod targedau. Wel, mi rai sôn chydig bach am y cyfnodau, oherwydd mae bosib na dim ond un targed da chi angen i roi flynyddol. Felly, er enghraifft, os da chi'n fudiad sy'n gweithio fel yr un unigolion yn gyfnod hir, mae'n bosib na un targed blynyddol da chi eisiau gael. A mi all y targed yna fod i gadw nhw ar yr un lefel a maen nhw wedi bod o blaen. Ond os da chi'n gweithio efo bobl am gyfnod penodol, efallai bod chi eisiau cael cyfnod adrodd i gyd-fynd a'ch cyfrifon ariannol. Felly efallai bod chi eisiau cael targedau bob chwarter. Felly, be mae hyn yn olygu ydy faint o newid. Felly, os da ni'n edrych ar raddfa o 1 i 10, er enghraifft, ar gyfer taledd faint o newid ydych chi'n disgwyl sy'n mynd i ddigwydd yn y cyfnod yma. Felly, mae'n bwysig bod ni'n gosod yn targedau ni yn fan hyn. A wedyn welwch chi yn y colofn ola, maen nhw'n dweud be di'r disfaint o newid sydd i ddisgwyl wrth symud ymlaen. A wedyn mae'r targedau ariannol wedyn yn cael eu cyfrifon awtomatig. Ar ôl ni roed y wybodaeth yma i mewn am beth yw'n targedau ni, ac wrth gwrs, da ni wedi cael yn uned o newid targed gwerth ariannol yn barod, mae'r hyn yn cael ei wneud yn awtomatig i chi ar gyfer edrych ar be fydda ni'n rhagweld faint o werth fydd wedi digwydd dros y cyfnod. A wedyn mae'r gwybodaeth yma wedi cael ei fwydo i'r taflenni gwaith nes ymlaen. Wel, symud ymlaen i daflen gwaith 3. Felly, faint o newid sydd yn digwydd i'r unigolion da ni'n gweithio efo nhw rwan. A wedyn, sut da ni'n casglu'r data yma yn barhaus. Wan, mae'n bwysig dweud, dim ond lle ar gyfer un dangosydd sydd gennym ni yn y daflen yma, indicator. Mae yna fwy o wybodaeth eto yn y llyfrau yna am pa fath o ddangosyddion fedrwn ni ddefnyddio. Mi allan nhw fod y rai wrthrychol neu godrychol wrth gwrs. Felly, er enghraifft, os da ni'n defnyddio holiadur a bod gennym ni raddfa o 1 i 10, ond efallai bod chi eisiau mesur rhywbeth arall hefyd, er enghraifft, efallai bod gennych chi rhywbeth sy'n edrych ar faint o fudduginiaeth mae rhywun yn ddefnyddio er enghraifft. Dim ond lle ar gyfer un dangosydd sydd gennym ni fama. Ond wrth gwrs, hynny ddim yn olygu na fedrwch chi ddefnyddio'r gwybodaeth yna wrth adrodd yn ôl. Wrth gwrs, mae fwy o dystiolaeth i chi wrth edrych ymlaen. Wel, welwch chi, yr colofn segment yma, yr un gwyrdd, mae'r enwa yna wedi cael ei bwydo drwad yn awtomatig. Felly ar ôl i ni enwi yn segmenta yn taflen waith 2,
mae'r wybodaeth yna wedi cael i fwydo drwad yn awtomatig, ond mae angen i ni ddewis o'r rhestr ym mha grŵp mae'r unigolyn. Felly os di'r unigolyn cyntaf da ni'n gweithio fo yn y cyfnod yma, ydyn nhw'n ffitio mewn i'r segment o bobl ifanc yn byw mewn ardal gwledig. Neu be bynnag ydych chi wedi enw eich segmenta. Mae'n bwysig bod chi'n dewis nhw o'r rhestr yma. A wedyn mae angen i ni roed be di man cychwyn nhw a faint o newid sydd wedi bod. Wedyn eto, mae fyny chi, os ydych chi am fesur bob chwarter neu ydych chi am gael un targed, wedyn mae'n bosib i chi fwydo'r gwybodaeth yma i mewn fel ydych chi'n symud ymlaen. Wedyn taflen waith 4, felly mae hyn yn mynd i edrych ar beth sydd wedi digwydd go iawn, be di'r gwir newid sydd wedi digwydd. Wedyn, da ni wedi rhagweld yn taflen waith 2, be da ni'n rhagweld oedd yn mynd i ddigwydd, ond efo hyn, da ni angen bwydo beth sydd wedi digwydd go iawn lle. A mae bob newid cael ei cyfrifo'n awtomatig o'r data am yr unigolion ar ddaflen waith 3. Felly mi ddyla bod y wybodaeth yma'n dod drwad i chi'n awtomatig. Yr unig wybodaeth sydd angen i ni roi mewn ydy, yn debyg iawn i'r daflen waith 2, ydy faint o bobl ydych chi wedi gweithio nhw. Felly, o bosib bod chi wedi rhagweld bod chi yn mynd i weithio fo 25, ond efallai bod chi wedi gweithio fo 30, wedyn mae'n bwysig bod ni'n rhoi y gwybodaeth yma, oherwydd mae hwnna'n bwydo i'r wir wybodaeth nes ymlaen. A wedyn y taflen waith arall, taflen waith 5, sydd yn mynd i roi y canlyniadau i ni. Y canlyniadau oedden ni wedi rhagweld, ac i gymharu nhw efo beth sydd wedi digwydd go iawn. Ac efo hyn, wrth gwrs, fydden ni gael y drafodaeth yma wedyn mwyn edrych ar lle da ni wedi cyrraedd targed, ydyn ni wedi gwneud y well, ydyn ni heb gyrraedd targed. A wedyn mae bosib i ni edrych ar hynna. Ond un peth sy'n bwysig i ni gynnwys, un darn o wybodaeth sy'n bwysig i ni gynnwys, os da ni angen cael ein canlyniadau adnillion cymdeithasol a fuddsoddiad yma, da ni angen rhoi be di'r gwerth y buddsoddiad. Felly dim ond wrth roed y wybodaeth yma mewn yn y bocs bach yna fanna, fedrwn ni gael yn canlyniadau SROI, adnillion cymdeithasol ar fuddsoddiadau. A wedyn, yn yr un daflen waith, fe olach chi, mi wneith y canlyniadau ddod fyny, os da ni wedi cyrraedd targed, maen nhw'n wyrdd, os da ni heb gyrraedd targed, maen dod fyny yn goch. A wedyn mae hwn, y darn yma o wybodaeth, yn bwysig i ni edrych ar lle da ni wedi cyrraedd targed. Oes bosib i ni gael rhyw fewnwelediad, ydy un grŵp wedi perfformio well na'n gilydd. Wedyn fe welwch chi mae segment cyntaf fan hyn wedi cyrraedd targed, ond mae yna broblem yn y bedwerydd cyfnod fan hyn efo un grŵp. A wedyn mae'r mewnwelediad yna, gobeithio, yn gadw'n helpu i roi fwy o wybodaeth i ni wrth drafod o bosib be ydy digwydd yn y cyfnod yna os angen mwy o gymorth. Ac wrth gwrs dyna di prif bwrpas Rheoli Effaith ydy edrych ar sut fedrwn ni creu mwy o effaith, be fedrwn ni'n gwneud y wahanol, a da ni'n gobeithio bod y gwybodaeth yma'n helpu ni i reoli effaith ac i wneud penderfyniadau gwell yn y pen draw. O bosib fel ymddiriedolwyr neu rheolwyr, o bosib y gwybodaeth yma sydd angen iddyn nhw weld. Lle os da chi'n gweithio ar y prosiect, efallai bod y gwybodaeth yn taflen 2 a 3 yn llawer iawn mwy pwysig i chi mwyn wir edrych lawr ar unigolyn, ar lefel unigolyn. Ond ar lefel bwrdd, ar lefel cynllunio, dyma'r wybodaeth, y prif benawdau maen nhw eisiau weld. A mae yna daflen waith 6 hefyd wedi cael ei ychwanegu mwyn edrych ar y gwerth ariannol. Dyma fyny chi os da chi eisiau defnyddio'r daflen yma. Fe welon ni'n y daflen blaenorol, fedrwn ni roi un swm o bres. A mae hwn yn helpu chi jyst i feddwl am beth di wir buddsoddiad sydd wedi cael ei roi ar gyfer y prosiect. A mae'n bwysig, wrth gofio ar egwyddor o beidio gorhawlio, mae'n bwysig bod ni'n edrych ar beth di'r buddsoddiad ar bethau ariannol, ond hefyd os angen ni roi gwerth ariannol ar bethau efallai nad ydyn ni fel arfer. Felly er enghraifft, os gennych chi wirfoddolwyr, mae'n bwysig bod ni'n ystyried rhoi gwerth ariannol ar eu hamser nhw, oherwydd os da ni'n tynnu nhw o'r prosiect wrth gwrs, mae hynny'n cael effaith ar y swm. Mae'r daflen yma jyst i'ch helpu chi
mwyn edrych yn union ar be ddylwn ni roid yn y bocs yna yn y daflen waith 6, daflen waith 5. Felly jyst nodi'n eich atgoffa chi am bwrpas hwn, yn helpu ni ddeall mwy am lle da ni'n cael yr effaith mwyaf, i helpu ni fesur, ond wrth gwrs be da ni eisiau gwneud yn y pen draw, fel unrhyw fudiad, ydy lleihau y deilliannau negyddol a cynyddu'r deilliannau positif. A dyma di prif bwrpas hwn yn helpu ni i reoli'n effaith. Yn ogystal â'r canlyniadau cyffredinol ag SROI, gallwn ni integreiddio'r dystiolaeth o'r newidiadau ar lefel gwahanol. Wedyn mae bosib i edrych ar lefel segment ar wahanol gyfnodau, allwn ni edrych ar unigolion ar wahanol gyfnodau, allwn ni hefyd ddefnyddio'r rhain ar gyfer adrodd yn allanol. Wedyn, wrth gwrs, mi fedrwn ni ddefnyddio y gwybodaeth yma mwyn bwydo ar gyfer eich rhanddeiliad allanol chi, ariannwyr, ond wrth gwrs y peth mwyaf i ni ydy bod yn helpu chi fewnol ar gyfer helpu chi gyda'r penderfyniad. Ond wrth gwrs, fel nathon ni sôn ar y cychwyn, pa mor dirylwyr da ni angen bod efo hwn yn dibynnu ar pwy di'n cynulleidfa ni. Felly, os da chi'n bwydo'r wybodaeth yma i'r llywodraeth, er enghraifft, mae bosib bod ni angen llawer iawn mwy o sampl, da ni angen mwy nag un dangosydd o bosib, mwyn fod yn hyderus yn yr hyn sydd wedi digwydd. Ond fel ar lefel mewnol, wrth gwrs, mi felly ni newid pethau bach yn eitha syml wrth edrych ar y data. Felly diolch yn fawr iawn. Dwi'n gobeithio bod hwn wedi bod yn help, ond mae'r arweinlyfr ar rhaglen Excel ar gael wrth gwrs ar wefan ni, ar wefan Mantell Gwynedd, a mae croeso chi gysylltu efo ni wrth gwrs mwyn cael cymorth pellach. Diolch yn fawr iawn.